Are you ready, guy? We're trying. Are you ready? Je ne vous entends pas protester. Merci. Chers amis, vous avez tous compris. Vous avez tous compris, car cette langue de l'occupant, elle est partout. Comme le disait Michel Serres, il y a plus de mots anglais sur les murs de Paris qu'il y avait de mots allemands sous l'occupation. Grâce à qui? Grâce à une pseudo-élite collabo de la pub et du fric. Mais pourquoi cette trahison? Pourquoi cet abandon? Nous sommes tous en train de devenir des Québécois dans notre propre pays, assiégés que nous sommes en France même. Quelle honte! Voyez comme il procède. L'occupant est partout. Dans le commerce le plus florissant, dans le commerce le plus branché, dans nos entreprises mondialisées, pire, dans nos universités, dans nos services publics, dans nos administrations même. L'État trahi, l'État affaissé, et plus que tout. La langue désapprise, la langue reniée, la honte même du seul parler français. En un mot, la langue, instrument pervers de division sociale, la langue, nouvelle classe sociale. Au peuple piétiné, forcément le français, langue vernaculaire. Aux élites tellement modernes, forcément l'anglais, langue branchée. Pourquoi ce crime? Pourquoi ce crime infâme? On nous dépossède de notre langue parce que l'objectif ultime, l'objectif supérieur, est celui de nous déposséder de notre liberté de penser, nous priver au final de l'esprit élevé de la France. Parce que nous nous souvenons que le français est l'idiome de la liberté, selon le mot de Domergue, le grammairien. Langue de la liberté, langue géniale qui exerça depuis le grand siècle et sur l'Europe entière une influence civilisée qui ne devait rien à la force, mais tout à son génie, résumé d'un trait. Tout ce qui n'est pas clair n'est pas français. Nous le savons en France, la langue est affaire d'État. La République n'aurait jamais pu forger une nation ouverte à la pensée si elle n'avait pas commencé par unifier la langue française et par enseigner la grammaire à tout le monde, nous rappelle Manuel de Dieguez. Langue et politique, langue et territoire, langue et conscience, indissolublement mêlées dans l'esprit des conventionnels. Le français doit devenir la langue de tous les Français. Nous devons aux citoyens l'instrument de la langue publique, l'agent le plus sûr de la révolution, le même langage. Car chez un peuple libre, la langue doit être une et la même pour tous, proclame l'abbé Grégoire lors de la célèbre séance du 4 juin 1794. Mais qui, aujourd'hui, cherche à déstructurer l'unité de la nation? Ici par l'abandon de la langue, là par l'abandon de nos territoires. Toujours la même méthode, et par le bas et par le haut. Toujours le même objectif. Il faut renverser la France. 200 ans de République, 1000 ans de monarchie, en finir avec la France. Effacer la grande œuvre du génie français, voilà le dessein secret. Il nous revient, chers amis, chers camarades et chers compagnons, ici et maintenant, de remercier tous les mouvements en lutte et d'éveil à cette triste réalité. Plus particulièrement aujourd'hui, remercier l'association Courriel pour cette initiative heureuse. Mais nous devons d'abord et avant tout travailler tous ensemble pour résister, pour appeler tous les Français à résister. Comprendre avec Marc Fumaroli que dans un monde massifié, le français deviendra la langue des résistances. Dire avec Michel Serres que oui, le français est langue des pauvres, dans le sens profond où l'entendait Voltaire. De toutes les langues de l'Europe, la française doit être la plus générale parce qu'elle est la plus propre à la conversation. Elle a pris ce caractère dans le peuple qui la parle. L'esprit de société, le partage naturel des Français, c'est un mérite et un plaisir dont les autres peuples ont senti le besoin. Le français, langue universelle, expression du génie populaire de notre nation. Voilà notre proclamation, ici et maintenant, en ce jour anniversaire de la naissance. Venez avec nous manifester en ce jour anniversaire, pas que la France de droite, non. Et nous disons merde aux petits provocateurs. Voilà notre proclamation
Le français, langue universelle, expression du génie populaire de notre nation. C'est notre proclamation ici, maintenant, en ce jour anniversaire de la naissance de Jean-Baptiste Poquelin, dit Molière. Et nous pouvons terminer avec cette expression magnifique du génie français, toujours Molière. Tous les vices à la mode passent pour vertu, ainsi du globish anglais. Merci Molière. Vive la langue française, vive la langue française, expression du génie français. Merci.